Siap. Oke, kita masuk pelajaran hadis yang ke 111, nombor hadisnya 111, halaman 375. Boleh kita mulakan. Ini panjang hadisnya, boleh baca makna lah. Siapa nak baca, silakan. Kak Zara dengar tak? Tak dengar kot. Kak Zara baca katanya. Baca hadis. Yang muda. Yang muda. Yang muda yang cakap tu. Silakan. Dari Said. Watak. Nanti ya, kerana hadis ni panjang ya, kita ambil dulu singkatan-singkatan tu. Maknanya hadis ini dikatakan sebagai hadis qudsi, yang mana di dalamnya ada firman Allah. Tetapi tak semuanya hadis qudsi itu sahih. Jangan kita kata bila hadis qudsi itu sahih, sebab hadis ni dia mengikut darjat kesahihan dia. Bukan dia Quran, ya, tapi dia adalah hadis. Jadi bila hadis, ya, dia akan mengikut ya tahap dia punya kesahihan ataupun tidak sahihnya. Jadi begitu juga tidak terkecuali kepada hadis-hadis qudsi. Hadis qudsi ini hadis suci yang mana di dalamnya ada firman Allah. Tapi tak semua ya. Tak semuanya ada semuanya sahih. Jadi kita kena tahu. Jadi hadis yang kita baca ini bertaraf hadis sahih. Jadi dalam hadis ini yang pertama sekali Allah tidak berlaku zalim. Jadi Allah juga mengharamkan kita berlaku zalim. Ya. Jadi Allah sendiri mengatakan dia tidak berlaku zalim. Ya, dan ya, dia tidak mahu kita berlaku zalim. Yang kedua, siapa yang bagi makan Allah ketika lapar ialah Allah. Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Kalau Allah tidak turunkan rezeki kepada kita, kita tak boleh makan. Ya, seandainya panas terus-menerus, ya, tidak ada ya, hujan ke bumi, sudah tentu ya semuanya akan kering kontak dan tanah akan jadi gersang. Ya, siapa yang nak bagi makan? Itulah dikatakan maksud ayat. Di sini. Lagi sambung, hai hamba-hambaku. Baik, ya. Jadi dalam arti kata, ya, Nabi Adam alaihissalam, contohnya Adam dan Hawa, ya, ketika digoda oleh iblis pada masa itu, ya, dan dia makan buah pohon tadi, maka ya pakaiannya lucut, habis. Pakaian yang Allah telah berikan sebagai pakaian anugerah yang paling mulia, ya, pakaian itu telah lucut, hilang atau ya luntur begitu saja. Dan keadaan Adam dan Hawa pada masa itu adalah keadaan yang tidak berpakaian. Oleh itu, ya, dia mencari daun-daun untuk menutupi pakaian auratnya. Jadi artinya, pada hakikatnya kalau Allah tidak turunkan bahan-bahan untuk dijadikan pakaian ini,
siapa yang mau memberi pakaian kepada kita. Sebab itu, ya, kena ingat bahawa kita semua ini tidak berpakaian asalnya, tapi Allah yang memberi pakaian. Begitu juga kita manusia ini tak lepas daripada melakukan kesalahan, ya, kecil besar, ya, siang ataupun malam. Tapi siapa yang mengampuni? Ya, kalau tidak Allah Ta'ala yang memberikan keampunan. Oleh itu mintalah kepada Allah Ta'ala yang maghfirah atau keampunan. Lagi, hai hamba-hambaku. Jadi Allah yang maha berkuasa, ya, tidak ada siapa boleh mudaratkan Allah. Ya, tapi Allah boleh memudaratkan hambanya. Ya, jadi tidak ada siapa juga yang dapat memberi manfaat, ya, memberi manfaat kepada Allah, tapi Allah memberi manfaat kepada manusia ataupun makhluk. Itulah sifat, ya, agungnya Allah. Lagi? Ya, ini kena maklum bahawa kalau seandainya jin dan manusia paling takwa, adakah dengan ketakwaan itu akan menambahkan, ya, kebesaran pada kerajaan Allah Ta'ala? Tidak. Ya, ketakwaan itu untuk diri sendiri, baik jin ataupun manusia. Dia bukan menambahkan Allah itu, ya, bertambah lagi, ya, dia punya kebesaran atau kerajaannya. Tidak, ya, sama sekali. Sebab itu kita kena faham, ya. Lagi? Pertama, ya, begitulah dia punya, ya, kebesaran Allah, rahmat Allah Ta'ala. Ya. Artinya, Allah katakan, ya, apa yang Allah berikan, kabulkan doa hamba-hamba ini. Sebenarnya, ia tidak mengurangkan sedikit pun, ya, kemuliaan Allah Ta'ala. Ya, diibaratkan sebagai apa? Sebagai satu titisan daripada, ya, lubang jarum. Ya, itulah, ya, maksudnya. Ya, sebab itu ada Imam Ghazali menerangkan, ya, bahawa lautan itu adalah ilmu Allah. Sedangkan yang diberi kepada kita hanya satu titik daripada lautan itu. Jadi bagaimana nak habis ilmu Allah Ta'ala? Sedangkan lautan itu, ya, seluas-luas dunia. Ya, jadi, ya, mana mungkin, ya, ilmu Allah itu akan habis. Ya. Manusia semua memohon. Adakah permohonan manusia ni Allah kabulkan, maka Allah pun jadi kurang? Ya, maknanya apa yang diisi Allah itu akan kurang. Khazanah Allah akan kurang. Tidak. Ya, tidak sedikit pun. Melainkan diibaratkan hanya satu titik, seolah satu jarum yang masuk dalam laut. Macam itulah. Lagi? Hai. Ya, kadang kita kata yang baik itu daripada Allah, yang, ya, tak baik atau yang buruk itu datang daripada diri kita sendiri. Ya, kalimah-kalimah selalu begitu diungkapkan. Jadi, dalam hal ini, ya, apa yang kita ataupun hamba Allah Ta'ala amalkan, kerjakan amal soleh,
sebenarnya ya itu untuk diri mereka sendiri, ya, tidak mengurangkan ya pembendaharaan Allah sedikit pun. Ya, apa yang dilakukan atau yang diamalkan sebenarnya itu untuk dirinya sendiri. Sebab itu bila kita mendapat kebaikan, kita pujilah Allah yang telah memberi kebaikan. Tapi bila ya kita mendapat ya satu keburukan, kita jangan salahkan Allah. Ya, kita ya boleh cela diri sendiri kita sendiri, mungkin kesalahan kita. Selalu orang kata Allah bagi aku sakit, ya Allah juga yang menyembuhkan. Kalimah ini adalah kalimah yang kita meletakkan bahawa mudarat itu, ya Allah bagi kita. Jadi ya, sedangkan dalam hal ini, kalau dapat kebaikan kita puji Allah. Bila kita mendapat sesuatu yang tidak baik, ya sesuatu yang buruk buat kita, maka kita jangan ya bagi ataupun kita cela Allah ataupun kita katakan dari Allah. Ya kita celalah diri kita sendiri. Jadi salah dalam kita berpegang kepada akidah demikian yang mengatakan ya sabarlah Allah bagi aku sakit, ya Allah bagi aku ya sebab begini, jadi aku ya kena terima. Jadi hal-hal yang mengatakan ya Allah bagi dia sakit, Allah juga yang menyembuhkan. Kalimah ini adalah kalimat tak baik disebut. Sebab Nabi Ibrahim alaihissalam ya berkata wa iza maritu fa huwa yasfin. Apabila aku sakit, ya dialah yang menyembuhkan. Nampak tak bahasa indah dan cantiknya seorang ahli tauhid seperti Nabi Ibrahim alaihissalam. Dia tak katakan ya Allah telah bagi aku sakit dan Allah lah yang menyembuhkan aku. Dia tak kata macam tu. Dia kata bila aku sakit, Allah yang menyembuhkan aku. Bila aku sakit. Jadi artinya, ya bila kita sakit, ya kita mengharapkan kesembuhan itu daripada Allah, itu betul. Tapi jangan kita menuduh Allah bagi aku sakit. Ya. Mungkin sakit itu adalah daripada ya kesalahan kita sendiri, ya kelemahan kita sendiri. Punca-punca itu menyebabkan kita jadi sakit. Ya. Jadi ya jangan kita salahkan Allah. Tapi bila sakit, kita mengharapkan kesembuhan darinya daripada Allah. Itu akidah yang betul. Ya. Lagi Said menambah. Rahimahullah. Jadi artinya hadis ini sesuatu yang istimewa. Ya, dia punya indah, dia punya kata-kata itu dan memenuhi penuh dengan pengajaran. Ya. Seperti dikatakan hadis ini tidak ada pada penduduk Syam. Ya, masih itu tak sampai ke sana. Baik, kita teruskan dengan kata asing. Ya. Kata asing. Saya baca dulu. Az-zulmu kezaliman. Yakni menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Kita selalu kalau sebut zalim itu ialah ya meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Itu asal makna zalim. Ya. Contohnya misalnya kata yang mudah, bahasa mudah, ya tudung itu letak di kepala, tapi kita letak kat lutut. Macam itulah bahasa dia. Tudung letak kat kepala, tapi kita letak kat lutut. Ini namanya zalim. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Ini asal makna zalim. Ya. Kita meletakkan sesuatu pada tempatnya. Patutnya Allah kita sembah contohnya. Tapi kita sembah berhala. Ya, artinya tidak meletakkan sesuatu ibadat itu bukan pada tempatnya. Itu makna zalim. Dol ialah sesat. Maksudnya lengah terhadap berbagai syariat Allah Subhanahu Wa Taala sebelum diutusnya para rasul alaihi wassalam. Jadi artinya ya, kesesatan itu biasanya zaman kekosongan.
yang mana rasul-rasul tak datang zaman itu sehingga umat sudah jadi sesat. Ya. Macam contohnya lepas Nabi Ismail kepada Nabi Muhammad jaraknya begitu jauh. Jadi jarak kekosongan inilah manusia-manusia sudah sesat. Dan didatangkan Rasul yang bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, untuk memberi petunjuk. Hadaituhu, maknanya aku beri petunjuk. Yaitu aku ni mana Allah Subhanahu wa taala pasti membimbing dia kepada apa yang dibawa oleh rasul-rasulku. Jadi siapa yang ikut rasul, Allah akan bimbing dia. Ya. Tapi kalau dah menolak rasul, bagaimana Allah nak bimbing dia? Allah nak pimpin dia. Ya. Fastahduni, maka hendaklah kalian atau kamu meminta petunjuk kepadaku. Ya. Jadi minta petunjuklah kepada Allah. Ya, sebab itu surah Fatihah itu surah yang tidak jemu-jemu dibaca. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Ya, hari-hari kita baca, kita minta petunjuk daripada Allah. Oleh kerana kesabaran, ketabahannya, maka Allah tunjukkanlah jalan yang lurus yang membawa kepada kebahagiaan dunia dan akhiratnya. Ya, kenapa? Sebab dia istiqomah. Hari-hari dia minta kepada Allah, dia petunjuk, iaitu jalan yang lurus. Akhirnya Allah tunjukkan jalan sebenar-benarnya, iaitu yang membawa kepada kebahagiaan dunia dan akhiratnya. Sa'idun wahidun, satu tanah lapang, sa'id, ya, tanah. Dan kata sa'id berarti permukaan bumi. Sa'id dan tayyiban. Itu sebab itu bila tayamum, ya, Allah katakan famsahu, ya, sapulah olehmu wujuhakum, ya. Apa ujungnya? Sa'id dan tayyiban, dengan sa'id yang baik bila tayamum. Jadi sa'id ni asal erti makna ialah permukaan bumi. Mana apa-apa yang, ya, ada di permukaan bumi kita boleh tepuk. Ya, kalau kita di tanah, tepuk tanah. Kalau di pasir, tepuk pasir. Kalau kita di atas kenderaan, tepuk, ya, apa yang ada timbul depan kita, tepuk, ya. Itu sebagai tayamum, ya. Tak payah nak bekal tanah-tanah masuk dalam kenderaan, masuk dalam kapal terbang, ya. Mengotorkan kenderaan, mengotorkan kapal terbang. Jangan buat macam tu. Ya, Islam tu bersih, tapi kita buat kotor. Ya, sudah menyalahi agama kita. Ya. Baik, kandungan hadis. Ya. Baik, baca lagi. Allah ya, itu maknanya, ya, Allah memuliakan orang yang beriman. Sebab itu dia katakan bahasa yang indah. Ya ibadi, ya bani Israel. Perkataan menggunakan hai. Ya. Dia tidak menggunakan bahasa-bahasa yang kasar. Ya. Jadi, ya, bahasa yang dikatakan mulia. Ya. Ya Bani Adam, wahai anak Adam. Kan bahasa ni indah dan mulia. Ya, jadi dia tidak membawa bahasa-bahasa hai anak Adam, ya hai anak Adam. Itu bahasa kalau dikasarkan jadi kasar, tapi ya di situ menunjukkan satu kelembutan. Itu wahai anak Adam. Ya. Lagi Allah Azza wa Jalla. Itulah fungsi dia. Maknanya kalau Allah tak zalim, kenapalah kita buat zalim? Macam itulah bahasanya. Lagi? Ya, kita memang diperintahkan demikian. Ya, sebab itu bila kita baca ihdinas siratal mustaqim hari-hari itu adalah doa hidayah. Kita minta hidayah daripada Allah Ta'ala.
dan kita menundukkan diri kepada Allah Ta'ala. Itu salah satu daripada ya, hidayah akan sampai kepada kita. Kita merendahkan diri kepada Allah. Ya, macam orang pergi Mekah, ya, dia ya, cakap besar. Ya, oh, tak apa, aku tahu. Tak apa, aku tahu jalan ni. Wah, sombong. Ya, cakap besar. Jadi, lala sesat. Ya, hotel pun tak jumpa. Contohlah macam tu. Jadi, kita biarlah merendah diri. Ya, jangan ya, kalau orang nak tunjukkan, kita buatlah orang yang seolah kita orang yang bodoh, tak tahu. Itu tanda sebagai merendah diri. Ya. Jangan kita menyombong macam tu. Macam tu susah. Ya. Lalas, ya, tak nampak jalan. Tak tahu mana nak balik ke hotelnya dia. Ya. Macam itulah. Jadi, sambung lagi rezeki. Ya, mana rezeki pada asalnya ialah daripada Allah. Yang kita dapat rezeki ini semua adalah daripada sebab musabab. Seorang petani, ya, dia mendapatkan hasil rezekinya daripada hasil pertaniannya, sebab musabab pertaniannya. Ya, jadi yang memberikan kesuburan pada pertaniannya ialah Allah Ta'ala. Yang menghidupkan pertaniannya ialah Allah Ta'ala. Jadi di situ kena ingat bahawa ya, asal rezeki itu bukan ya, dari kita, tapi dari Allah Ta'ala. Ya, kita dapat rezeki semua adalah daripada sebab musabab. Ya. Lagi, setiap ketinggian derajat seorang hamba. ya. Rasa butuh tu apa? Membutuhkan, memerlukan, mengharapkan. Ya. Itu mana butuh. Ya, jadi ya, dicontohkan hamba sahaya. Hamba sahaya ni dia tidak boleh buat apa. Dia kena ikut arahan tuannya. Ya, dan dia tidak boleh sewenang-wenangnya. Ya, dia berbuat itu, buat ini tanpa izin tuannya. Kalau tidak diizinkan tuannya, dibuat mungkin ya, dia akan dipersalahkan. Ya. Jadi, ya, itu perumpamaan. Kita kepada Allah, kita hamba. Jadi, bila hamba, kita kena fahamlah ya, apa yang Allah suruh, apa yang Allah larang. Semua itu sebagai hamba adalah ikuti. Ya. Itu baru tinggi darjat kita sebagai seorang hamba. Tapi kalau kita melawan ya, atau menderhakai Allah, ya, tak ubah seperti seorang hamba juga telah menderhakai tuannya. Macam tu. Ya. Jadi ketaatan ya, maknanya apa yang kita buat. Ya. Apa kebaikan amal jariah yang kita buat semua itu. Adakah itu menambahkan ya kepada Allah, manfaat kepada Allah? Tidak. Ya, begitu juga maksiat ya, yang dikerjakan. Adakah dengan semua orang satu dunia kufur contohnya, adakah ia akan memudaratkan Allah Ta'ala? Lalu Allah jadi lemah? Ya, tidak. Ya, Allah tetap kuat. Allah tetap berkuasa sebab langit dan bumi adalah miliknya. Ya, kalau seandainya semuanya kufur, kekufuran itu ya tidak akan memudaratkan Allah, bahkan akan ya memudaratkan dirinya sendiri dan dibalas oleh Allah Ta'ala dengan balasan ya api neraka. Itu ya
maksudnya. Lagi, keluasan. Ya, manusia kadang berbuat jahat. Tapi kenapa ya, Allah tidak balas spontan masa itu atau masa terdekat? Kadang ya macam orang buat jahat langsung pun tak ada balasan daripada Allah Ta'ala. Tambah ya, dia tambah panjang umurnya. Ya, lagi banyak kezalimannya. Ya. Jadi kita kena ingatlah ya bahawa ya rahmat Allah Ta'ala ini. Ya, terkadang ya Allah memberikan kesempatan kepada manusia ini. Ya, kesempatan itu terkadang dia ujung-ujung dia kembali kepada Allah Ta'ala, dia taubat kepada Allah Ta'ala. Ya, macam mana dia punya bersyukur. Ya, setelah dia dapat kembali dan bertaubat kepada Allah Ta'ala, dia nampak jalan untuk kembali kepada Allah Ta'ala. Itu satu rahmat yang patut mereka akui. Tapi ya, terkadang manusia ini lalai. Ya, Allah bagi kesempatan demi kesempatan, tak pernah pun dia ambil kesempatan itu sehingga membawa kepada ajalnya, ya, lalu tidak berkesempatan untuk bertaubat kepadanya, kepada Allah. Inilah biasanya, ya. Kenapa Allah kadang lambatkan? Ya, tidak. Allah bagi kesempatan, ya, walaupun dia jahat, Allah bagi kesempatan, itu maksudnya. Lagi manusia diberi memilih perbuatan yang diperlukan. Sungguh ya, kita dengan Allah ada hak. Ya, Allah pun ada hak kepada kita. Ya, iaitu hak kita kepada Allah. Kita kena tunaikan hak kita kepada Allah, iaitu kita esakan Allah. Kita jangan sekutukan Allah, kita ibadati Allah. Dan Allah juga ada hak kepada kita yang Allah akan membalas kita dengan balasan syurganya. Ya, itu adalah hak Allah untuk membalas kebaikan ya kepada hamba-Nya. Itu janji Allah Ta'ala. Itu dikatakan sebagai hak. Ya. Lagi Allah SWT. Okey. Ya. Jadi dalam kedudukan yang demikian, ya, maknanya ya kita sebenarnya minta maaf kepada Allah Ta'ala. Ya, tapi kalau orang menzalimi kita, itu bukan hak kita, itu dia, hak dia. Jadi dia akan bertanggungjawab di sisi Allah Ta'ala. Dia menipu kita, ya, itu artinya menzalimi, dia menipu kita, dia menganiaya kita. Ya, artinya dia akan bertanggungjawab di depan Allah Ta'ala. Kita akan dibalas dengan balasan kebaikan kita. Maka kebaikan kita akan masuk ke syurga contohnya. Orang yang menzalimi kita, ya, kita tak payah nak tuntut kepada diri dia.
dia sendiri akan bertanggungjawab di atas kezalimannya dan dia akan menerima balasannya. Dia tak perlu nak tunggu kita. Atau kita tunggu dia. Ya. Ha, ya. Itu yang sebetulnya. Ya. Itulah keadilan Allah Ta'ala. Dia yang buat jahat, dialah yang tanggung. Ya. Jadi hal-hal yang dikatakan, oh kita mesti minta maafkan kepada semua. Memanglah kita selalu berdoa, Rabbi firli wali walidayya, kemudian apa, walil mu'minina wal mu'minat kan, wal muslimina wal muslimat. Kita memang hari-hari doakan pun. Doakan apa? Minta ampun. Kepada Allah, bukan kepada kita. Kepada Allah kita doakan keampunan untuk mereka. Tapi bukan kita mintakan keampunan daripada Allah untuk mereka, bukan kita mengampunkan mereka. Jadi hal macam ini kadang jangan menyusahkan, ataupun kita nak nak mengambil tempat kerja Allah, itu bahasanya. Nak mengambil tempat kerja Allah. Itu kerja Allah. Jadi kita mengikut sunnah Nabi, tak ada pun macam tu. Sunnah Nabi kita suruh tidur, suruh baca doa kan. Itu yang sebetulnya. Dia buat jahat kepada kita, dia tanggung nanti. Kita tak ada kena-mengena. Bukan kita nak tunggu dia, tak ada. Kalau seandainya pahala dia dah dibagi kat kita, jadi bagi kat kita, makna Allah dah bagi kat kita, tak payah nak tunggu dia. Tak payah nak tunggu. Ini pula kita nak tunggu sampai beberapa orang ramainya. Kita tersangkut tak masuk surga. Sebab menunggu mereka, dia orang. Tak ada. Lagi? Allah Subhanahu Wa Taala jadi kadang kita ni kalau berdoa ni rasanya minta cepat diperkenankan, Tapi ada juga kadang ada sesuatu yang kita nak minta percepatkan, kerana masa itu masa yang kita harapkan, mana yang terdesak, kita mintalah cepat. Tapi kalau doa-doa yang biasa-biasa, tak perlu nak cepat. Allah lebih suka kalau kita ulang-ulangkan doa kita sampai kita jemu. Itu yang Allah suka. Tapi kalau seandainya masa-masa yang dikatakan kita nak cepat, itu ada. Contohnya misal kata kita tersepit di bawah bangunan, contohnya. Tersepit di bawah bangunan. Pada masa itu kita minta kepada Allah Ta'ala supaya dapat lepaskan kita minta cepatlah. Minta Allah cepatkan permohonan kita. Itu tak mengapa. Itu tempat-tempat yang terdesak. Macam cerita orang yang tertutup pintu gua. Dia minta supaya dapat cepat keluar. Sebab kalau lama ke dalam gua tu tak keluar, mati. Itu dia minta. Hal macam itu diperbolehkan. Tapi kalau hal-hal biasa yang hari-hari kita mohon, itu tak perlu kita nak minta cepat-cepat. Makin lambat kita, makin banyak kita berdoa, berulang-ulang kita berdoa, makin disukai oleh Allah. Itulah ceritanya. Baik, kita masuk sikit lagi bab yang ke-12, memperbanyak kebaikan pada hari tua. Bab yang ke-12 ni. Baik. Boleh teruskan. Allah SWT.
Ya, maknanya ya dalam memperbanyakkan kebaikan pada hari tua. Ya. Kita anggap ni ya tua ni berapa umur kita tua. Ya. Jadi kalau dikatakan sebagai ya umur yang dikatakan syabab ya, pemuda, masih muda, itu adalah umur di antara 30 ke 40. Ya, itu maknanya benar-benar dikatakan syabab, muda. Ya, tapi kalau dah 40 dikatakan sebagai ya matang. Ya, umur yang matang. Kalau dah masuk umur 60 tahun, ya, ya sekarang ni ya 60 tahun dah dikira sebagai warga emas kalau tempat kita. Ya, warga emas. Mana dah kira dah tua. Ya, dah tua. Jadi, ya, terkadang kita tidak sedari, dah tua kita. Tak sedari sebab perasaan kita ni sentiasa muda. Jiwa, yang dikatakan bahasa jiwa, jiwa ni dia tak reti tua. Yang tua ni umur kita melambangkan tua dan juga kita punya jasad ya melambangkan tua. Tapi ya jiwa dia macam itulah keadaannya. Macam mana dulu, sekarang jiwa macam tu. Itu dikatakan jiwa dia tak tua-tua. Ya, sebab itu di syurga besok, ya orang-orang tak ada ya tua. Yang tak tua ni bukan hanya jiwa, tetapi jasad pun tak tua. Itu di syurga. Ya. Jadi di dunia ni, tengok ya, bila usia 60 tahun, banyak keistimewaan. Ya, naik kereta api kadang dah separuh bayaran. Ya. Contohnya lah warga emas. Ya. Dapat dikecualikan. Ya. Terkadang dalam hal-hal lain dipercepatkan ya kerana warga emas ya. Jadi itu menunjukkan dah tua kita. Macam itulah ya, dah tua kita rupanya. Itu dikatakan suruh memperbanyakkan kebaikan pada hari tua ya. Terkadang kita punya bahasa kalau tua ni dah tak boleh jalan. Tua ni dah bungkuk, tak boleh jalan, dah nyanyuk. Itu dikatakan tua ya. Kalau orang Jawa tu bukan tua, tu tuek namanya. Ya, dah tuek. Tak ada tua. Ya. Baik ya. 30 ayat ni firman Allah. Awalam. Jadi bayangkan ya. Maknanya Allah panjangkan umur untuk kita ingat. Tapi masalah panjang umur kita tak ingat. Tak ingat apa? Ya, tak ingat ancaman-ancaman yang datang nanti. Iaitu yang Nabi katakan adanya azab kubur, adanya azab neraka. Ya, kita tidak fikirkan, kita masih lagi leka dengan ya keduniaan kita. Tidak ada bekalan-bekalan yang kita nak bawa untuk akhirat kita. Tak ingat. Itu. Walaupun Allah panjangkan umur. Padahal ini datang Rasul untuk memberi peringatan tentang adanya masa yang akan ditempuh yang lebih panjang daripada masa dunia. Lagi Ibnu Abbas. Delapan belas tahun.
Ya, macam usia balik tu yang tadilah yang 18 tahun, ya. 15, 18 tu dikatakan usia balik. Itu dah kira tua, ya. Tapi kalau kaedah-kaedah Arab itu tidak dikatakan tua sebenarnya, ya. Kalau ikutkan agama, ya, muda tu ialah 30 ke, ya, 40, dan 40 ke atas itu matang, kematangan. Kemudian 60 tu dikatakan tua, ya. Lagi adapun firman-Nya tapi uban itu menunjukkan sebagai tanda tua. Ya, biasanya kalau tua tu beruban. Ya, tapi terkadang ada juga orang-orang muda dah beruban. Ya. Kenapa muda-muda dah beruban? Ya, sebenarnya dia sudah menghadapi tekanan yang, ya, dirasakan, ya, fikirannya tu dah tua. Walaupun usianya muda, ya, tapi cara pemikirannya sudah tua, tertekan, sehingga dia beruban, ya. Kerana memikirkan apa? Bukan memikirkan akhirat, tapi memikirkan dunia. Jadi salah satu daripada tanda tua ni maknanya ialah datangnya uban, ya. Itu nak memberi peringatan, oh dah tua, macam itulah, ya. Wallahu a'lam dikatakan sini, ya. Lagi renungkanlah. Ya, lagi penulis. Lagi. Jadi kalau kita nak berpegang kepada, ya, Ibnu Abbas tu, ya, lagi baiklah, ya, sebabnya, ya, pendapat dia, ya, 60 tahun baru dikatakan sebagai tua, ya. Itu mana matang lah. Selepas matang baru tua, ya. Jadi 60 tahun itu dah mulalah terasa, ya, serba-serbi dah mula berkurangan. Itu memang dapat dirasai setelah umur 60 tahun. Hal ini kita boleh ikut, ya, sebab Ibnu Abbas salah seorang ahli tafsir yang, ya, didoakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita boleh terima, ya, penafsirannya dalam mengenai pendapat batasan umur ini, ya. Baik, ya, sekadar ini dulu untuk hari ini. Akan datang kita masuk hadis nombor 112 insya-Allah, ya. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari hari ini dapat manfaat bersama, dan yang tak hadir nanti boleh dapat ikuti rakamannya insya-Allah. Sadaqallahu